Mujumbe wa Igembe North nuritue stima cia Kalule itacoka na itironeka. Barugite bo ibethiritwe be mugundune na guti kinya giuntu kiriku giombokarira gikarika Kalule. Tontu buu ngekuru ikienda kuthondekwa njwiri baitagio Kalule, aana bakienda kuthoma bathoma na gatandika, na kinya mathina ja bacamana ya maingi ni baugite transformer iji iria numwe na mbica bekirwo na ni kwithira ituritio na itiakana na guti mwanki. Tontu buu ni baugite no mwanka barikanwe na mono mono batethue na transformer nikenda stima cia Kalule ciumba kwithira igiankana. Kirite, nontu bwa kwaga na tugwacanurirwa mitundu, nontu kinya weru bwonka tutiona, aana betu bationa na aria bakuthomera, bationa bia kuthoma bio. Nthi ingi tui turingaa kura ya bangi, indi batu kiriro gietu ikuria atiri, aana betu imbi bakathoma bio? Tutina mbeca inya cia kugura thimu iria ikuthoma. Yontu indi na tujuju twakwa tuthomaa, na ntina mbeca no cia kugura thimu ya iu, na stima uticio. Nandi twa inya biana bakuthoma bio gwatuika tutikuona, nontu bwa utuika i kiundune turia, transformer yejire au atwonaa na metho, atwigagua bangi ibakwona weru, tu uti weru buo twonaa. Thimu cietu cionga tukenda ucanjera, nonga tugeta kinya antu betwe, uti kungi, lakini bangi bena stima, na batu tutiumba kwona. Atutiringaa kura uria bangi baringaa, indi kiriro gietu batwire, itwone weru. Nio batu uria bangi bona, nontu bwa utuika batu i kiundune turia, twakayega tuti mwananchi o kawaida, kana batu yega tutitwire nthi. Kwou, kura cietu, kenda turinga kura kinya batio bangi bakiringa, nonga tukona utwikira stima, na kinya twi tubwithirio njira, uria bangi bathithairua njira. Mbitagwa Christopher Munene, na mutumwa. Guku gwetu nkunciariri Kalule, ntura ya Kiani sub-location, Ndoliani division, twekirwe transformer stima, riu tukaraa tumionaa, turenjererwe ikingi nthi, ibiaere mbica turia twibiona, uu indi batwi kinya ngikuru cietu, kaita kawita kwithua njwiri katurera ngarama, pikipiki ikauma kinya antu betu tukaringa thimu ikeya, ana betu wita kwenjwa no ngarama turiaira. Kwindi batwi ni twaire uthoka twaterwe twingwa githakene na ani anene. Ntici wethirwa kingi turingaa kura nontu batwi na kwetu twi tukaria twaterwe gaciithoka twingwa. Antu, anene betu bara bausikana na mantu ya stima, ibakareka batuteanirie batwi. Ikingi ni twekirwe na waya ici, na waya twinacio turia twiciona iri iguru, na kuibia ndi batwi twina kiriro mono nontu bwa mantu jaria twinayo ya manene, nontu nya kwenjwa kwetu kwongo no kurira ngarama twitite, ngekuru cietu nobu turiaira. Riitwa riakwa mbitagwa Sara Tiganani. Thina iria mbonete, Kalule, kuuma Kalule mwanka Kiani, mbonete thina inene mono nontu bwa kwithira kwetu tuti stima. Kwetu kinya bigibigi ikawete ona ugiria, aja tuti stima, mwana no arare au. Na ibo twina inya tujuju tutwingi, na tuonthe no tukwenda ugira. Uni mbitagwa Agnes wa Imirio, na inya riria ndabatara ikugwitwa mutundu, ja juju akwa nukwona iu mweru na mbendaa kinya ni kwigarura mba mwari ja bangi. Nwendaa guciucia? Ii, mbendaa guciucia mbaka murembo mbitanitie na tujuju, nkonagwa inthongi, lakini ri, guti stima. Maritwa yakwa mbitagwa Doresi. Uni Doresi Karambu. Uni ndorire into biakwa bia saluni, indirekire birarotera nyumba. Ekirwe transformer imbi araura, batu, ana betu bongwa batimenya kuthoma nyoro, inya baeyo mwaki, nanga ana betu bageta cukuru rukiri, baeta kubwitheria umwaki mucii, batu kinya ntandikira ciongo iria twawata cia mbere riru aute inya ci ciaurire, twawata tumisumaa, twawata tumisumaa, nyumba cietu yaiyangite igathira, na gantu baciumia woka ringi. Mariitwa mbitagwa Joyce Nkirote. Uni kiri antu ntigwa iria babati gutethua, na nkia iria babati guciumba, antu baria bati guciumba, baria baingi baria bati guciumba batitethacua, na bationaa bia utethio, baria batethacua inya ibaria bauciumba ibo bonaa gintu kiria thirikari ibati utethia, baria bati guciumba baibo. Na kinya twana turia ntigwa, baria babeti utethua, babaingi mono kwi kinya na aana nturene bati cukuru, nontu bwa kwacia bia kubathomethia, aciari bao bati na inya, na bationa ubatethia. Ii, ibagwata marks imbega na gwatwika mwana uu akacia umutethia. Neta, nathoma uria kwagirite, nontu inya mbasari iu ciongo babaingi bakaromba bationa wa kubacio. Na thirikari ni itubati kwithira twitethacua baria bati uciumba. Na kinya primary kuri aciari bo ba nturene na batiumba kuthomethia aana bao bwea, na ibabati utethio aana bau bakethira bai cukuru. Twambitwa Moses Miriti, ti mbeca thirikari, uti thimbo na imbati kwithwa nkewa mbeca iu. Ndandikwe ita rimwe 2013, na ndiraitwa, indi mbiu ntona mbeca thirikari ni. Nwandikirwe rimwe? Ndiraitwa. Endelea ni. Ehe, koguo alafu? Ndaromba muno thirikari yetu turirikane, akisha turambiuca thirikari, na mantu akethaa bui sana, bua sana. Terirwe mzee nabio, ari nkura mzee nabio, mzee tende bimba kububu yakwa. Kuma Kaluli, wandi na Nyantubetwe Kiongo, division ya Ndoleli, Igembe North, Mbita Ruben Manyara.